Halleluiah. Khai le tuni in ah nute ni adingin ah a pahtawi huai tunnu cih tawh tawmkhat tha la khawm leng ut hang. A masa penpen in ah Mosi i nu thu tawmkhat en khawm ni. Paikhiatna a lian 2 a neu 1 pan 10na sungah Mosi i nu tawh kisai kimu thei hi. Hih san munah bang thu om hiam cih leh Israel mite Egypt gamah saltangin a om laitakin ah Egypt kumpi Pharaoh in naupang pasal khempeuh thah nading thu hong pia a, tua panin ah Mosi i a nu in ah Mosi a suah takteh a sih loh nading a bangci vaihawm hiam cih thu hih mun santakah kimu thei hi. Tua laitakin ah Mosi a nu in ah a tapa a suahtak theih nadingin ah kha thum sung sel a, a sel zawh nawn loh takteh lawhkhuk khat phanin ah tua lawhkhuk hoih taka a bit taka bawl maw, kultalte tawh zut, buan tawh zut in ah Nile ngun sung Pharaoh kumpipa tanu kisil theihna ngei-ah na koih ahi ve. Pasian hehpihna tawh Mosi pen hong suak ta hi ci-in ah tom gen dih ni. Hih mun santakah Mosi nu a pahtawi huaina le a etteh huaina bang om hiam cih leh a ta Mosi a suahtak theih nadingin bangci banga thu vaihawm, bangci banga lungngai, bangtan vei thu ngen cih pen tuni in ah i kikum khawm nuam hi. Tua mah bangin ah Pasian in hong piak i tapa i tanute pen dawimangpa Satan in hong thahlupsak nuam ahihna pen tuni in ah kihilh nuam hi hang. Tua hi in ah khamtheih theih tawh ahi zongin, zu le zate tawh ahi zongin, gal sungah, sa sungah ahi zongin ah Satan ahi leitung ukpa in ah i tate pen hong thahlupsak nuam in ah aman nilan tampi tak zangin thukhun tampi tak bawl hi cih pen tuni in i theih ding hong hilh nuam ing. Tua san munah i tate a suahtak theih nadingin Mosi nu bangin ah Pasian kiang thu ngenin, Pasian kiang kiko in i tate dawimangpa Satan thahlupna ding mun pan a suahtak theih nadingin ah thu i vaihawm ding tua pen tuni in ah nute tavuan hi cih zong hong gen nuam ing. Tua bangah a tate dawimangpa Satan khut sung pan a suahtak theih nading a a vaihawm a hanciam nute pen a pahtawi huai nu hi ci-in ah tuni in ah nambat khatna i kihilh nuam hi. A nihna ah Samuel i nu, Samuel masa a lian 1 a neu 1 pan 28na sungah Samuel i nu thu kimu hi. Samuel i a nu pen Pasian kiangah thu ngen in ah ta nong piak a le ka ta nangmah kong pia ding hi ci-in ah Pasian tungah a na ki-ap nupi khat hi. Pasian in zong ta na pia takpi hi. Tua tak ciangin ah Samuel nu i a pahtawi huaina le a etteh huaina pen koi san munah kimu hiam cih leh kum simin ah biakbuk ah a pai simsimin a ta Samuel adingin ah savun puante ahi zongin nek le dawn ding le zeihkha pen puak den hi ci. Hih Samuel nu in ah Pasian tungah a ap a piak a ta pen Pasian mi taktak a suah theih nadingin ah a nauhkuai a kum bangzah, ni bangzah, hun bangzah piakhia cih pen tuni in ah nute in i theih ding kong deihsak hi. Tua mah bangin ah tu laitakin ah nu le pa pawlkhatte in ah Pasian aw, hih ka tanu pen, hih ka tapa pen a ci na damsak a, tan 10 nong honsak leh ci ahi zong a, nangma nasem ding ci-a a ap tampi tak om ahi ve Zomi sungah. Ahi hanga a tate pen tan 10 zong ong takpi zong cidam takpi ci ni maw. Tua tak cianga Pasian nasem dia a ap hi teh napi a nungzuih lo tampi tak om cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah nu tampi takte, pa tampi takte i tate pen Pasian nasem dia i ap thu i nget ahih leh pen i ap dek ciang tawh koih lo ding in ah, amaute pen Pasian nasem a suah takpi dong, amaute pen Pasian mizat a picing a tun dong pen a nung pan a nakpi taka thungetna bek hi lo, piakkhiatna bek hi lo in ah a kisam khempeuh mate ma i panpih ding pen tuni in ah hong hanthawn nuam ing. Tua hi in ah Samuel pen a nu Hannah in ah siampi a suah mateng pen bangtan vei thauh pan cih pen kum tampi sung hi mawk hi. Tua hi ciangah a nu pen nakpi takah na etteh huai ei ve. Bang hang hiam cih tua Samuel pen Pasian a ap ciang nik tawh koih le pen Samuel peuhmah tua ciang suak zo lo ding. Tua hi tak ciangah Pasian ap dek tham lo in ah amah mah in ah va pattah. Nakpi taka va thauh pan, va tha pia, mate, a kitangsapna teng a panpihna tungtawn in ah Samuel pen Pasian mizat hong suak thei. Tua ahih manin ah hih a etteh huai Samuel nu i nuntakna eite zong in ah la a, mate, eite in zong tua bangmah a i nuntak theih ding in ah i tate Pasian nasem dia i apte, i tanute, i tapate Pasian mi a suah theih nading in ah tuni in ah nu le pate in ah tavuan nakpi takin nei hi hang ci in ah hong hanthawn nuam ing. Bek tham lo in ah Pasian adingin ap sese ta kei le zong tu mahmah zong a i tate, i tapa, i tanute pen Pasian nasem ding, Pasian mizat minthang a suah ding i deih le zong tu in ah nu le pate in pen kipattah thei. A diakdiak in ah nute khut sungah tampi tak om ahih manin ah hih Samuel nu etteh a Pasian hong piak i tate pen Pasian mizat picing a suah dong i makaih theih ding tuni in ah Topa min tawh hong hanthawn nuam ing. Tua bang nupite pen a pahtawi huai tunnu hi ci in ah nambat nihna i gen nuam hi. Nambat thumna ah Solomon i nu. Kumpite Masa a lian 1 a neu 11 pan 27na sungah Solomon nu thu kimu hi. Solomon nu pen a thupitna bang om hiam cih leh a ta Solomon kumpi a suah theih nading, kumpi inn sungah kumpi nasem khat, vuanthan khat, mate, a suah theih nading, zalian khat a suah theih nading in ah hih Solomon i a nu Bathsheba a kici in ah bang nasem hiam cih leh kumpipa mai-ah zahtakna pia hi ci. Tua ciang kumpipa mai a pai simsim in ah kumpipa maipha a ngah nading in ah na mai et cih pen Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua tungtawn in ah kumpipa in zong Bathsheba i ngamtatna le kiniamkhiatna, kumpipa tung a zahtaknate a muh tak ciangin ah kamciam khat na pia ngei ahi ve. Hih mun santakah Solomon nu i a etteh huaina le a pahtawi huaina pen bang hiam cih leh kumpi David tung pana kamciam a ngah zah donga a man pen a pasal nakpi taka it bawlin zahtak bawl hi, thupit bawl hi cih pen kimu thei. Hih san munah ei nupi dangte na i etteh ding bang om hiam cih leh i tate pen kumpi nasem, vuanthan a nasem, company nasem, ulian a suah theih nading in ah i tate sang kahna, college kahna, ahih kei leh company khat peuh a sepna ah tua company paisiante ahi zongin ah, a sang siapite ahi zongin, a college siapite tawh pen nute in ah i kimuh ding le i kitheih ding pen nakpi tak thupi hi cih pen ngen nuam hi ing. Amen. Gentehna in ah i tate pen pawlpi sungah Pasian nasem ding bang ut e, Lai Siangtho sang kah bang thum bang om ci ni maw. Ahi hangah i pawlpi siate khawng le upate khawng khatvei beek mate va hopih ngei kei in, va hawh ngei kei mawk leng i tate khawng pen siate in ah mun hong piak loh hanga pen a kamciam khat zong ngah kha lo ding e maw. Maipha zong kingah lo ding. Ahi hangah i tate i ni-a ngah theih nading, tutna a ngah theih nading ah nute in ah i siapipa kiang khawng ah va hawh in ah niangtui khawng va taih in, ahi na, letsong khat bang va puak zel in ah kum khat in khat vei nih vei ta bang va pai leng bel, thum vei li vei nate bel bang deih na hiam? Na ta a buaih ngah pen, M.Div man pen pawlpi sung khawngah semsak leng ut na hiam ci-a kam khat beek bel hong kipau ding ahi ve. Tua ahih manin ah Solomon i nu in ah kumpi i inn sungah a tapapa mun a ngah theih nadingin kumpipa mai-ah pen kamciam khat, thu khat peuhpeuh a ngah theih nadinga na sem hi cih pen kimu thei. Tua ahih manin nute tuni-in ah a etteh huai nu i suah theih nadingin i tate kumpi sangah ahi zongin, company ah ahi zongin, huanthan nasepna khat peuhpeuh ahi zongin, pawlpi biakna sungah ahi zongin ah mun le mual a hoihte, tutna hoihte a ngah theih nadingin ah Pasian in a hong piak i buaihte, i pilna ciang bek hi nai lo-in ah ei mai-ah Pasian in a koih, a sem khinsa i makaipite, i siapite pen i va mai et ding le amaute tung pan maipha i ngah ding pen nute in a tavuan nei mahmah hi cih pen tuni-in hong gen nuam ing. Hih kong thungenna na zat theih le pen na inn sungah na tate peuhmah milian a Topa'n hong koih ding hi. Mi maipha mu ding hi cih pen tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. Solomon nu tungtawnin ah bang etteh theih huai lai hiam cih leh Solomon pen a nu in ah Pasian thu tawh limtak na pattah citciat ahi ve. Tua hi-in ah Solomon pen Pasian mahmah zongin ah mihoih a na ciamteh in ah, David aw, hih Solomon in ah ka biakinn lam ding hi cih zah dongah Pasian in ah Solomon biadei a piak theih nading a, a nu in ah Pasian thu tawh limtak a hih Solomon pen na makaih hi cih pen tuni in ah i kimu thei hi. Tua mah bangin i tate pen Pasian in ka zat nop mi hi ci a, maw taw, biadei a hong piak ding sen dong a i pattah theih ding le Pasian thu i muam ding pen tuni in ah hong hanthawn nuam ing. Solomon nu mah bangin tuni in ah nupite in ah i tate Pasian thu tawh i pattahpih a, i tate i mailam a dingin amaute siate, upate, makaite le vaihawmte mai i va zonsak ngeingei leh i tate in ah thupha ngah ding a, mun hoih mun manpha hong ngah in ah Pasian maipha, mite maipha hong mu ding hi. Tua bang a a nungta nute pen a pahtawi huai pha mahmah tunu hi ci-in ah tuni in ah a kihanthawn nuam hi hang. Nambat lina ah Kanaan numeinu thu gen ding hi. Kanaan numeinu thu pen Mate lian 15 a neu 22 pan 28na sungah kimu thei hi. Kanaan numeinu pen a tanu dawi vei, dawimangpa Satan bawlsia hai a cina gim mahmah, ei pau in bum tuak ahi ve. A cih nading thei nawn vet lo ahih tak ciang a, dawimangpa Satan bawlsiatna sung pan a suahtak theih nadingin ah hih Kanaan numeinu in ah Jesu Khazih kiangah va pai in ah thu va ngen hi. Khat veina ngen kidawng lo, nih veina ngen kidawng lo, thum veina ngen kidawng lo, a nungzuite in Topa hih nu ciahsak in ci. A ciahsak ding a kisawl. A yang ngen teitei. Tua tak ciang Topa Jesu in bang tawh dawng masa hiam cih leh, kei pen a mangthang Israel-te kiang bekah hong kisawl a, minam dangte kiang kisawl kei ci. Tua ciang Kanaan numeinu in ngen teitei leuleu, a nget teitei leuleu leh Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, tate nek ding an uite kipia lo hi ci leuleu. Kanaan numeinu in khat vei ngen lai ahi ve, Topa hi mah hi. Tate nek bang an neng kia pen uite in ah tawmbuang hi lo ahi hiam ci-in ah hong nget teitei ciangin ah a tanu in damna hong mu hi. Hih mun santakah Kanaan numeinu a etteh huaina, a pahtawi huaina pen tuni-in ah kimu thei hi. A tanu a dam nadingin, a tanu dawimangpa Satan henkol pan a suahtak nadingin ah bangtan vei Jesu mai-ah khukdin a kiko hiam cih pen thupi sa ing. Khat veina tawh ngah lo, nih veina ngah lo, thum veina ngah lo, li veina ngah lo, nga veina bang ngen hi mawk ahi. A kihawlkhia ding a kisawl sen dong a tunga ngen. Tua pen nakpi takin ah etteh huai hi. Tulaitakin ah i sung pana i piang i tate pen dawimangpa Satan i a mat tam mahmah hi ve. Zu lungvei tampi tak om, khaini lungvei tampi tak om maw. Ding khawng a suai tampi tak om e, zavom zakang suai tampi tak om. Bek tham lo ah a bum a ai tuak ah a cina a gim tam mahmah maw. Liphiat vei zong tam mahmah e. Kama gen theih loh cancer vei natna tampi tak om. Tuate i dam nadingin ah Jesu mai-ah a nu bangtan vei khukdin hiam? Khat vei a thungetna a ngah loh tawh a khawl pah hiam? Nih vei a tapa a tanu dam nadingin ah antanga thu a nget a dam loh ciang a khawl pah hiam? Thum veina Karmel mual kahto in a ta a cidam loh ciang, a innkuanpihte sungah ong mian lohna om tak ciang lungkia in a khawl pah hiam cih pen tuni-in ah kidong nuam hi hang. Tua in ah dawimangpa Satan ong matsak, a gim a tawl, a cina a dam lo, a suakta thei lo i tate a suahtak theih nadingin ah Kanaan nupinu pen etteh huai a, a ngah ma dong kihawlkhia liang ta leh zong pai teitei a a va ngen nu pen i etteh ding tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. Tua hi-in ah Zomi tampi takte pen pawlpi a tuamtuam zong nei, sia zong nei, upa zong nei, kamsang zong nei, siansuah thei zong tampi tak om e. A dawi hawlkhia thei zong tampi tak om. A yang i innkuan sungah bang hanga hih cidamna, ong mianna hong tung thei lo hiam cih pen tuni-in ah i kingaihsut ding thu khat om hi. Khat vei thu ngen ah a ngah lo ah a lungkia pah tampi om maw. Nih vei thu ngen ah a ngah lo ah a lungkia pah tam veipi tak om. Thum vei thu ngen ngah lo lungkia om. Sagih vei bang thunget lai in ah bawng bang ngo kei in singlamteh khawng phut in ah deih taka hih damdam in a ngah lo ta lungkia pah om ahi ve. Tua bang ding hi peuhmah lo. Halleluiah. Kanaan numeinu in ah Jesu Khazih tung panin ah dam hi cih a ngah mateng a lungkia lo ah a zuih mah bangin ah tuni i tate dam nading, i tate a pianthak nading, a suahtak nading, khamtheih nguihtheih panin a zong kisiat theihna a pawlpawl pan a suahtak theih nadingin ah nu penpen pa penpen in ah Jesu kiang pana damsakna, Jesu kiang pana phalna, Jesu kiang pana suahtakna a hong piakna i ngah mateng Topa i zot ding le Jesu mai-ah i kun ding pen tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. Tua panin ah na tate hong suakta ding hi. Amen. Tua bang nupite pen a pahtawihuai nupi hi bek ahi ve. Tua bang lote bel a maina e maw? Pasian peuhmah a zong nuam lo nupi tam mahmah ahi ve. Khaini muamsim, sahda muamsim, za muamsim, bumtawi, aitawi, mi bum mi a za thei numei tam mahmah leitungah. Tua bangte tawh Pasian mai i zon hang kimu lo ding, i tate khong suakta lo ding. Tua ciang nupite pen tuni nute ni-a kong gen nop bang hiam cih leh siangtho nuntakna zong kisin ding, Pasian mai zong ding, Jesu mahmah tawh kimu ding. Halleluiah. Tua panin ah na tate in ah thupha ngah ding, na tate in thupha ngah le na tate tung pan nang thupha sang ding hi mawk na hi ve. Tua ahih manin ah tuni i gen nop bang hiam cih leh Kanaan nupinu banga lungtang nei a itna veina le cihtakna nei a Jesu dawnkikna ngah matenga Jesu nung a zui Kanaan numeinu i etteh ding tuni in ah kong hanthawn nuam hi. Tua tungtawn panin Pasian minthanna mu ding cina. Amen. Na innkuan sung hong cidam ding a pahtawina a man pen Pasian hong pia ding hi ci-in ah nambat lina kihanthawn nuam hi hang. Nambat ngana ah Timote i a nu. Paulu in ah Timote tawh kisai tampi tak a genna sungah ka ta na ci den ahi ve. Timote pen Pasian nasepna sungah Paulu in a it penpen a ta bang lian ah a bawl theih nadingin ah Timote a nu in ah Pasian thu limtak na hilh in ah Pasian mite i ta cih ding sen dongah na na tun hi cih pen kimu thei hi. Hih Timote a nu pen Judah mi, Jew mi hi-in ah a pa pen Greek mi ahi ve. Hi-in ah minam dang maw, Timote pen kahbia suak ahi ve. Ahi hangin ah a nu pen Jew mi hi-in ah Pasian a na it mahmah khat hi-in ah Jew ngeina, Pasian biakpiakna ngeina khempeuh a cing takah a neu pan kipan na hilh toto, na hilh toto in ah Pasian na a sep theih a khanggol ciang ci ni maw? Hih khangno hun hong tun toh takte Paulu tawh a kimuh tak ciangin ah Paulu in a laisai ka ta ci-a a it penpen zah dongah a tun theih nadingin ah a nu in Pasian thu limtak pattah cih pen kimu thei. Tua sungah i etteh theih dingin bang hiam cih leh Timote nu i a thupitna pen Timote a nu mahmah in ah hih Pasian thukham laibu pen limtaka zui cih kimu. Amen. Pasian zahtak zia, Pasian biakpiak zia, siangtho nuntakna ziate a kipan thukham le ngeinate pen Timote a nu in ah limtaka na lenkip ahi ve. Tua panin ah Timote in a nu i nuntakna a et tak ciangin ah Jesu hong mu thei a, Pasian thuman sungah amah na dingtang thei, mi hoih na suak, tua khit zawh ciangin ah mi muan khat na suak ahi ve, mi picing khat na suak hi cih pen kimu thei hi. Bek tham lo in ah Paulu tungtawnin zong Pasian thu tampi tak hong zak tak ciangin ah amah pen Thuciam Thak Lai Siangtho bu sung bangah i et takteh a kimuang penpen le pasita khempeuh lakah pen a min nei pen hong suak mawk hi. Hih bang a suah theih nadingin ah Timote a nu in Pasian a it le a zahtakna pen tuni-in ah pahtawihuai hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah Zomi nupite le a diakdiakin ah tapidaw innkuan sungah om nute in i biakna ngeinate, i sianthonate, Pasian kammal Lai Siangtho sung banga nuntak ziate tawh i tate i pattah hiam cih pen tuni kisit ding hiam? Nute ni-a kei pen nu dinmun ah ka ding taktak hiam? Ka tate Jesu thuman thutak tawh ka kalsuanpih taktak hiam? Mite mai-ah mite in ka ta a cihzah dinga a it theih ding, a ngaih theih dingin ka tate pen mi hoih, mi siangtho, mi picing a suak nadingin ka hilh hiam, ka pattah hiam? Leitung thu ah, lumuh yi ah, bata yi ah, mate, nainga yite ah ka tate pen thuman thutak lampi ka hilh hiam cih pen i ki-et phat dingin ah tuni-in hong hanthawn nuam ing. Tua bangah a tate pattah a Pasian thuman lam a lak cinten nupite pen a pahtawihuai nupi hi ci-in ah tuni-in gen nuam hi hang. Timote i nu nuntakna pen bangci bangah etteh huai hiam cih leh Pasian lamah a pasal Greek mi maw, minam dang dawi bia mi khat pen kaikhia zo hi zen ahi. Ei mite numei pawlkhatte bang pen a dawi bia lam bangah leh tai e maw. I tate khong, i pasalte khong pen Jesu upna sungah i kai tengteng cih tadah a, a dawi biakpiakna khong biakpih, a milim mai-ah kunpih. Jesu thuman thutak pen ei numeite mahmah in kantel lo ve. Pasian kammal Lai Siangtho sungah a om Jesu hong piak thuman thutak pen en kantel lo inah i tate i pattah ding cih thadah, i pasalte Pasian thu ah i kaih ding cih thadah a, en pen va zui hawihawi inah a milimpi teng va biakpih in, a khuaimei va de in, mata a zimui teng va kap inah dawi thu a ei puk i ve. Tua bang peuhmah tawh etteh huainu cih suak ngei lo ding. Tua ahih man Zomite le Khristian ahi numeite tuni inah pasal i neih leh zong i pasal pen i upna thu ah kai zo ding. Ta i neih leh zong i tate pen i upna thu ah i kaih zawh ding le i pattah zawh ding pen tuni in hong hanthawn nuam ing. Tua bang numeite pen a pahtawi huai numei hi. Tua bang nute pen a pahtawi huai tunnu hi ci-in ah i kigen nuam hi. A gukna ah Sunem numeinu. Amen. Sunem numeinu thu pen Kumpite nihna a lian 4 a neu 18 pan 37na sungah kimu thei hi. Hih Sunem numeinu pen bangci banga na thupi hiam cih leh Pasian mi Elisa a kici kamsangpa tawh na kithei inah Elisa i kisapnate zong na huh na panpih inah Pasian a it mahmah khat ahihna kimu thei masa hi. Tua khit zawh ciang a pasal pen thu a na dong tawntung khat na hi mawk a ve hi pen hih Sunem nu i thupitna maw. Tua tungtawn inah Pasian inah kamsangte tungtawn mah in ci ni maw, ta khat hong pia inah tua a ta pen ni khat ni tak ciang hong si. A sih tak ciang inah Sunem numeinu inah tua kamsangpa adingah a bawl innkhan tungah a ta koihto. A nasem khat tawh pai inah a pasal kiangah la hong bawlsak in, kamsangpa kiangah va pai ding hi ing, hong kileh pah ding hi ing ci-in a thu teng ngen inah va tai vingveng ci ni, tom ngen mahmah ni. Tua tak ciang Elisa tungsuk inah tom ngen pak leng a ta hong tho kik, hong hing kik ci ni maw. Hih san munah Sunem numeinu i etteh huai thu bang om hiam cih leh a ta a sih tak ciangin vui pah lo, vui pah nuam lo, vui pah thei, vui pah lo inah Pasian mipa kiangah va pai masa. Halleluiah. Pasian mipa in tho nawn kei vak ei a cih leh vui ding. Tho lai vak ei a cih leh vui nai lo ding. Halleluiah. Tua pen etteh huai mahmah thu khat ahihna tuni in kong gen nuam hi. I tate pen upna thu ah a si, khamtheih nguihtheih ah hong si, zu le sa sungah hong si, kikhel zo nawn lo ding. Hih mipa peuhmah, hih ka tapa peuhmah, ka tanu peuhmah cikmah hun khua in piangthak thei nawn kenteh, a zu zong ngawl thei nawn kenteh ci-a a si dinmun a tun laitakin ah nute kua teng Pasian mite khephung i tung hiam, Jesu khephung i tung lai hiam cih pen kong dong nuam hi. Mi pawlkhatte in a tate pen a kisiat tak ciangah, "Ai, na ut na nuam suak o," ci-in koih ziau e, vui ziau maw, puah nawn lo, vui ziau. Kamsangte kiang zong pai nawn lo, siampite kiang zong pai nawn lo, Jesu khephung zong zui lo. "Na nu na pa zahtak in, Lai Siangtho sung om hi ven, na zahtak kei leh na duh teng mu vo," ci ziau in vui ziau e. A tanu tampi tak sia, a tapa tampi tak a kisiate pen nu le pa i a vui ziau teng a tamzaw a kisia hi ve. Hi na Sunem numeinu in a ta a sihte vui pah lo. Aman pen kamsangpa kiang pai, Pasian mite kiang pai, siampite kiang va pai, Pasian mahmah khephung va pai masa hi. Tua tak ciangah Pasian i nihyam ah a phi hong ngah in ah a ta hong dam kik. Tua mah bangin ah tuni in ah nute tampi takte in ah i tate pen siat theihna sungah a si a om leh, dawimangpa Satan khut sungah a si a om leh, khamtheih nguih sung khawngah a si a om a leh vui nai kenla, Pasian mite tawh kimuh sawm in, kamsangte tawh kimu in, siampite tawh kimu in, Jesu mahmah tawh kimu phot in. Amen. Tua a si na ta pen a hin kik theih nading pen Pasian sungah a phi om hi cih pen tunin hong hilh nuam ing. Tua dana na nuntak theih le maw, a pahtawi huai nu suak ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin ah Sunem numeinu in ah a ta a sih laitakin, "Aw, ka ta si ta e, ka hui kul e," ci-in ah daktum in ah khuazang sam in ah hui dimdim in bawng khawng ngo in ah sa khawng ne lehleh le zong ahi thei lua hi mah. I tate in Pasian a theih nawn loh, a piatsia, a mi palangah a pian a, nguta khawng a pian teh mate, thong sung khawng khum ziau lel ding in ah, palikte khawng mansak ziau lel ding mate, hi thei lua e. Ahi hangin ah tua dana hui pah hi loin Jesu khephung ah nang a nu na pai ding. Nang a pa tektek mah in Jesu khephung na zuat ding pen tuni nute ni in ah hong hanthawn nuam ing. Tua tungtawn panin Pasian i hong piak a phi, Pasian i hong piak kalsuan zia le sep zia pan a sisa na ta hong thokik ding a, a pahtawi huai tunnu na suak ding hi, ci-in ah tuni-in hong gen nuam i hi hi. Khai le tuni-in ah i gen nop thu a bulpi pen bang hiam cih leh a pahtawi huai tunnu. Amen. Kuate pahtawi huai hiam, kuate pahtawi huai lo hiam cih pen tuni-in ah hih i ngen takteh tel pah ding hi hang. Numei pawlkhatte pen Vasiti lungtang le Delilah ngiankawi a nei tampi tak om ahi ve. A pasalte khawng a zahtak bek lo, thu a dong nuam lo, ama thu bek thu sa. Vasiti lungtang nei numei tampi tak om. Delilah ngiankawi a zang numei tampi tak om ahi ve. Ka pasal a hi cih ding, ken hi cih ding, ka ta hi cih ding, ken hi cih ding. Maw taw Delilah bang a ngiankawi pen dawm lopi, Samson a it mahmah kinei in, a yang a that lum nuam hi zen e maw. Numei pawlkhatte pen a pasalte neihsa teng bek, a tate neihsa teng bek a duh ngawh hi in ah, amah lampang pan thupha bawl ding cih peuhmah a ngaihsun ngei lo zong tampi tak om e maw. Hei, a masangte khawng i neihsa tengteng a dong lamah ciah pihpih dingin ta, a pasal a sih khit teh a inn a lo tengteng pua in ama suak ding cih khawng a, a ngaihsun zong tampi tak leitungah numei na om hi. Tua ahih manin ah Vasiti lungtang le Delilah ngiankawi a nei numeite peuhmah pen leitungah a baihsan lo maw. Tuate peuhmah cikmah khua pahtawina ngah ngei lo ding. Tua ahih manin nu le pate i tel ding ah, i tate zong pen a pahtawi huai nu, a pahtawi huai pa a suah theih nading a, nu le pate in pen i tate i makaih ding zong tuni-in ah hong hilh sawnsawn nuam ing. Tua hi-in ah a pahtawi huai nu i suah theih nadingin tuni-in ah Mosi i nu etteh huai hi. Samuel nu etteh huai hi. Solomon nu etteh huai hi. Kanaan numinu i upzia etteh huai a, Timote nu pen etteh huai hi. Sunem numeinute etteh huai hi. Hih sung munah thu guk tuni-in ah i gen in ah, thu masa ah Faro ukna khut sung pan Mosi nu in Mosi a hotkhiat mah bangin ah, dawimangpa Satan ukna gam, Satan thahlup nopna gam leitung panin ah i tate i hotkhiat ding, Jesu sungah i buksak ding khatna kihilh nuam hang. A nihna ah Samuel i nu, Samuel i a nu in a ta Pasian tung ap a, a picin nop a pattah mah bangin ah, i tate pen Pasian nasem picing a suah theih nading ei nu le pate men pattah in sponsor sem in ah i panpih ding tuni-in ah kong hanthawn nuam hi. Solomon nu in ah a ta Solomon kumpi nasem, kumpi a suah nadingin pantah in vaihawm in a sia a upa a makai a kumpite a mai en mah bangin i tate zong mun le mual hoihte ngah a, biakna sungah, kumpi sungah, company sungah, nasepna tuamtuamte ah a lian pen ulian makai hoih a suah nadingin ah nute mah in ah amau i siate makai vaihawmte i mai nangawn ah mate va mai et a, thu va vaihawm a, panmun i va laksiam ding tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. Kanaan numeinu in a tanu a dam nadin Jesu mai-ah khukdin tamveipi thu ngen a, a lungkiat loh mah bangin i tate a dam lote, dawiveite, a kikhel zo lote, mate dawimangpa Satan suksiat mite adingin ah Jesu mai-ah Topa hong piak a phi i ngah mateng khukdinna thu i ngetsak ding tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Timote a nu in ah Pasian thu tawh a ta pattah in Pasian thuman thutak Lai Siangtho hilh ciangin ah mi muantak, mi ittak theih dong a, a picin dong a, a makaih theih mah bangin ah eimau mahmah zong Pasian it ding, zahtak ding, a thuman thutak zui-ah i tate i pattah dingin ah Timote nu zong pen tuni-in ah itteh ding hong gen nuam ka hi hi. Sunem numeinu a ta a sih tak ciangin ah Pasian ko masa. Amen. Tua panin na lamdang Topan a piak mah bangin i tate siattheihna sungah, ngammanna sungah a sih tak ciang, khamtheih nguihtheih sungah a sih tak ciang, mate kisiatna khat peuhpeuh sungah a va sih tak ciangin puah zo nawn kei ning ei, vui ning ei ci pah loin siampite, kamsangte le Pasian khephung tungah tua tawh nuntak kikna i ngahsak ding pen nute tavuan hi ci-in ah tuni-in ah a kihanthawn nuam hi hang. Khai le tu-in ah i tate, i tute Pasian mizat minthang suah nading, siampi makai zanei a suah nading, mipil misiam mihoih a suah nading pen kua khut sungah tavuan om penpen hiam cih leh nute khut sungah tavuan om penpen hi. Tua hi-in ah i tate pen limtaka i pattah theih a, piangthaksak a, Jesu mi muan suaksak a, mipil milian i suahsak theih leh pen a pahtawi huai nu hi hang ci-in ah tuni-in kihanthawn nuam hi hang. Tua hi-in ah a pahtawi huai nu i suah theih nading a, hih i etteh mi gukte pen tuni in ah khatvei na lungngai kik unla, amaute tung pan tenkhansa tampi tak la in ah i nuntakna sungah i kipuah theih dingte kipuah in. Amen. I sep theih dingte i sep pah ding tuni in zong hong han nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah tuni nute ni in ah hih thu kong genna tungtawn in ah a hoih lo a om leh mate na na phiatsak unla, a hoih sunsun nuntakpih ngiat a, tate i mailam ding a khual thei ding le a zong thei ding in ah nute khempeuh zong Topan thupha hong pia ta hen. Bek tham lo in ah a pahtak huai tunnu a suak dingin hih lungdamna thu a zakha nute khempeuh Kha Siangtho in lam hong lakin thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.